PKF Aruba hunto cu Impact Hub. E dos instituto aki, organisacion aki, ta bay organisa un seminario cu ta tuma luga dia 24 di november. Un seminario cu tin e tema "Kico bo compania bal", "What's your company really worth?" PKF ta un compania cu a establece mes 1 di juli 2023 aki na Aruba. Compania cu a cuminsa na prome compania di PKF den Dutch Caribbean. Y nos ta sumamente orguyoso cu nos ta e prome PKF office na Dutch Caribbean. PKF ta estableci na mas di 150 pais y mas di 22 mil trahado full rond mundo. Nos ta un compania global, pero cu un local presence. Pero nos aki na PKF, atrobe, ta hopi orguyoso, nos ta compania chikito, boutique firm, cu hopi ja, posibilidad pa, ja, atrae conocimento di pafo, pero cu nos mes conocimento na Aruba tambe. En prome luga, bay un tiki mas deep den e concepto di kico ta value, kico ta value di compania, kico ta e prijs cu bo por haya ora cu bende e compania. Dos concepto cu nos ta ta toch diferente. Nos kier splica un tiki mas over di esey. Despues tambe nos ta bay mas deep den e diferente metodonan cu por usa pa calcula un balor di un compania. Cu ja, ta depende un parti di eigenlijk e reason pakico bo kier haci evaluacion, eh? Por ta bo kier bende e compania, por ta bo kier djis sa kico e compania ta bal awendia, y tambe pa mustra cu e balor of haci evaluacion por yuda como compania, como doño di un compania, pa haya sa miho kico bo mag of kico bo por haci pa mehora e compania y asina mehora e balor di e compania. Impact Hub mes ta, Impact Hub Aruba ta un fundacion cu a wordo estableci na aña 2022, dus awor aki apenas un aña. Nos proposito principal ta pa guia entrepreneurship na Aruba. Di manera aki yuda diversifica nos economia, fortifica nos economia pa medio di guia, pero na banda di esey Impact Hub tambe ta duna espacio unda cu entrepreneurs, startups por bin haci nan trabou, sea bo ta huur bo desk, bo ta huur bo oficina of bo meeting rooms. Anto, apesar di haya bo guia, na banda di haya bo guia, bo tin bo espacio unda cu bo por traha. Manera cu Edsel a splica caba, cu Herbert tambe a splica, nos tambe papia di e balor di e compania, pero pa Impact Hub ta interesante pa nos trece den contexto cu rol sostenibilidad tin pa e compania na Aruba, organisacion na Aruba, con e por beneficia e compania su balor y hopi bia den nos practica nos ta tuma nota cu e business models awendia ta hopi tradicional, dus nos kier trece pa dilanti pa medio di presentacion con por shift e traditional business model pa un business model mas sostenibel.